Godmorgen, ullumikkut marlunngorneruvoq. Marsip arfernik, arfineq-pingasunngulerpoq. Massakkut medlemtimeqarujoq atuarfimmi kiserrama ima ullumi saqqummiussissara inaarsaarlugu naammassiniarujuulerpara. Kisianni ippinnaq kisimiilluni klassimi. Soraaqqammerpunga. Unnuaq sinippiannginnama uernaasa. Uernaraluaqaanga. Uernaraluaqaanga. Sinililigassakkaangama angutaatima itersartaraminga. Spilli ikeqqeqqissaarinngilara nukannga pulaarniarluni sianertoq. Massakkut aqqusaapallalerpara. Ima saman ineqarami. Is qasorpasisoq, qasorpasit. Qasugaviuk aamma.